Khulumkha. Khumpui TV nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Kishore. Tini chwng srai srai koklam pandao srai srai khe silaina bagwi nai chini studio o mankha Bharatiya Janata Party ni Janajati Morcha ni State Vice President, borom gwnang Advocate Takhuk Kartik Jamatia no. Takhukno puilano lamsogo Khumpui TV o. Nwng to khoroksa advocate, abo baksa baksa sibo sikla. O jorao politics bai bo gwdalmani. Tei tamni bagwi nai je o jorao gwdalkha je politics o no career swnamnai hinwi da gwdalkha, naki tabuk to kaisa choli tongmani je chwrai chwrai rok ba sikla sikli tongnai rok ta politics phaisingo degwi tongmani, hwnkhe nwng khe aboni bagwi da yang phaisingo dekha, nwng khe BJP phaisingo dekha hinwi. Aw, omo good question. Mane youth's participation in politics abo chwng tabuk mane tanai recently no hwnlaiyano abo nukha chwng. Hwnkhe I am also one of them. Ang bo khoroksa aro no duljakha. Politics o involve wngmani hinkhe ang agini simi no abo somehow nwng politics no hamano, chwng ang jephru class 7 o porwi tongo, aphuru TSF bai involve wngkha ang, students phuru, chwrai phuru, conference rogo phaio. Hwnkhe chini hostel o ang tongma ba, hostel ni reporting rok phaio. Omtwi khe o je Killa ni Yalama kami, aro jagao ang puila TSF ni conference, state conference o participate khai chini reporting rok rwna hwnwi. Chini teibo student tongo aphuru, wngkha ang hwnkhe lead ma khlai. Hwnkhe amtwi kheno ang kisa ta hwnai yang politics ni bwkhago agibo ani family rogo involve tongo TSF o. Ani kaka songbo tongbaimani. Tabuk bo wngkha senior wngkha, bura rakha, tabuk teacher. Hwnkhe boni pore ani dada, ani noknino dada, abo bo haino porema jorao khub actively involved. Hoito aro theke no ang bo ma bo khna. Sana thangkha khe TSF to kaisa dophano student organization. Student organization ba jeta chini basic rights, chini Tiprasani rights, chini demands no twi khub ekkalo khub mane ta hwnai influential kaisa organization tongmani, khub strong organization. Chwng jotono khub influence wngo borok, jemon aphuru chwng nukha, chini da kwplai sonok sikla kho, bai usa sonok sikla kho, hwnkhe da Gautam, erpore bo tongo da Jayanta. Hwnkhe borok no nugo, borok kaham kaham kok saphai chwngno. Borok rwchabwi rok khna rwo. Hwnkhe rwchapmung swimungo ba chwrai ba kisa bwkha wngkha, aborok bo wngkha. Hai kheno involve aphuruni simi no. Hwnkhe politics omo hai khe aste aste ang oro Agartala o jephru class 12 pai phai, law college o admission wngkha. Aphuru bo haino chini tabuk TSF khainai rok aphuruni chini da Prashanto thwi paijakha. Bo president tongo aphuru. Boni pore chini teibo okra rok tongmani, ang joto bumung tabuk manliya. Da Upendra, bobo tongmani. Hwnkhe amtwi khe teibo tongo chini tabuk present CM Purno Chandra Jamatia. Bo bai tang agin mane school thansa phurlaijak, ang chwrai phuru no bo bai mane omo tongo associate omo jak ta ek loge no pore Ek loge no pore phai. Hwnkhe chini da Uma Shankar, borok bo haino TSF ni no. Mane almost ang jotono no sinio TSF ni. Mane borok khe ba tabuk kubun bodolo thangkha, nwng khe ba yang BJP phaisingo phaikha. BJP phaikha. A BJP hapmani ang bo haino je o andolon, chini ADC ni empowerment ni andolon to ang bo khub mane omojakno, influence no, abono chap chajago o demand no. Je Tiprasa rok mungsa wngna hwnkhe borokni self determination rights nango, mane swasason adhikar hin jeta hwnmani chwng. Abono ADC chwng short form o hwno. Hwnkhe amtwi khe Tabuk je ADC to gothon wngmani kolokma bisi lai thangkha. 1984 bisini simi gothon wngmani. Aboni simi kwbangma bodol kwbangma aro sason khalaikha. Aboni yagulo tabuk Tipra Motha phaikha. Hwnkhe kok khe o je ADC mane swasason hwnmani kubui kubui da aswk din romwi ne swasason manwi da phaikha ADC ni lukurok? Aw, ang tei sing puila nini question no kisa mane answer phigrana, erpore a kok phailai siyano. Kok hwnkhe ang tangwi mane why I participated to politics. Politics. Tangwi phaikha. Tangwi phaikha. Hwnkhe abono karon wngkha na, ang je ma wansok manta. O je series of je sokphaimani ani life. Hwnkhe abono ano politics o aste aste dagarwi telangkha. Hwnkhe politics aphuru CPM to onek dirgo bochor romwi nai chini Tripura sason khailangkha. Sason khaikha, borok bo khaikha, joto to kono sorkar to ekdom khaiya to wngya, khaikha, but mane chini je basic rights, chini je needs, je Tiprasa rok teksa wngna tongmani wngliya, atwi rok borok onek negligence borokni sorkar o wngkha, aboni bagwino mane borokni opposite o bachamani, chwngbo kaisa part no aphuru. Hwnkhe nukha borok bo haino ADC no twi khub interested. Aphuru je nukmani borok BJP rok phai state o. Chini state o phai. Hwnkhe khe phaikha hwnkhe thik ase. Hwnkhe onek neta rok bai malaikha aro aphuru jonojati khainai rok bai. Khub ekta siniya kho, aphuru bahai khe ang Yuva Morcha tongmani, puila legal cell o hapmani. Aphuru Yuva Morcha bai involve wngkha. Yuva Morcha o dui ekbar meeting thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe erpore o chini Sanjoy da, da Sanjoy Jamatia. Bo bai malaikha hwnkhe chini tak Bimol Chakma. Bo bai bo malaikha, da Bimol Chakma bai. MDC. MDC. Hwnkhe borok sao nwng borok jaga oro phai, hwnkhe ang meeting o phaimani Yuva Morcha o. Hwnkhe khe bo sao, hwnkhe phaidi, chwng Jonojati Morcha o se chwng khe tongo, nwng bo aro phaidi, nwng le obo ukil ba, kisa masa help, chwng belai se help mannai, hwnkhe phaidi. Hinwi hinkha khe, acha, ang to boroni omoro aphuru rok siya kho. Erpore slowly, gradually ang participate khaikha Jonojati Morcha o. Khe Jonojati Morcha involve wngmani pore khe ang wngkha chini Deputy CM sir bai malaikha. Aro malaikha hwnkhe no, erpore kam khaite khaite ano GS rwjakha 2017 tei 16 digi rogo, 16 digi rogo rwjakha na. Erpore ang GS wngphuru no kam tam khailaikha hin 2018, 2018 ni election rok lailaikha. Hwnkhe jehetu borok ADC no twi khub interested, empowerment khailainai, hwnkhe ba chwng jephuru INPT ni andolon movement o tongo. Aphuru ba chwngbo obono twi no khaio. Tei dui ekta point tongo aswk se. Acha. But mainly ADC empowerment no twi no. Hwnkhe ang attract wngjakha abono. Obo wngwi nai politics o phaikha. Mane politics je twi khe phano wngthung, dophano hamkraini bagwi nai, ADC amchaini no hamkraini bagwi kuchugo tisanani bagwi nai nini o, aboni bagwi politics o phaikha. Hwnkhe je BJP rok je samani je 45 ta doptor rwnai, 50 ta seat wngnai, mane direct funding wngnai, land rwnai, amtwi rok samani hwnkhe tak phano tak porjonto to nukya kho ADC, ADC haphango abo swlaijakma bo nukjakya kho. Tei wngya hwnphano to 4 bosor to kaino tongkha hinwi mano sorkar, BJP haphang haste phaimankhe aborok le buphuru wngno hinwi nwng khoroksa advocate ba ukil hisabwi omtwi rok buphai buphai raidani bisingtwi abo phaina nang kisa chini naitongnai takhuk tei bukhuk songno sukrubwi sai khwna rwkha hwnkhe. Aw, belai kaham kok swngkha. By virtue of post phano hwnkha, jesa phano hwnkha, chwng GS rok mankha, erpore chini Deputy CM sir tabuk je tongmani Jishnu Debbarma, boni guardianship bai chwng seven members kaisa committee form khlai laikha. O ADC no bahai khe chwng teibo empowerment khlai man. Hwnkhe abo seven members committee kaisa core committee hai khe khlaikha, drafting committee. Aphuru angno ma swikha, hwnkhe tei okra rok tongo, chini Deputy CM sir, mane chwngno nugwi phaidi, omo khai phaidi, omo kaham. Hwnkhe chwngbo utsaho mankha, bono chwngno guide khaikha. Hwnkhe ang bo swinani o khub obono twi agi bo involve ba. Hwnkhe abono mankha, hwnkhe je chajakma manwi khaidi hinjak hwnkhe teibo bwkha srang kha. Bwkha srang kha. Hwnkhe hai kheno chwng draft draft rok khailainai, jotesto tak nini 50ta seat, erpore nini 45 ta doptor, tei bishes khe land tai nini revenue, erpore forest, erpore direct funding, aborokno ADC ro ronani kwlaio. Aborok hwnkhe no chwng motamoti self sufficient, mane self determination rights je chwng hwnmani, swasason je hwnmani, abo hoito fill up wngnai, o aspirations fill up wngnai. Hai hwnwi chwng draft draft khaikha, central government, aphuruni central government o rohorlaikha. Erpore chwng response bo mankha. Erpore sorkar o phaima pore bo, phaimani loge loge no, ek bochor bisingo no 19 o ang nije no, ang bai tei khoroksa Bimol Chakma, chwng represent khlaikha party ni wngwi, BJP party ni wngwi. Aphuru Parliamentary Standing Committee hwnwi nai, abo o amendment no twi kaisa committee tongo, Parliamentary Standing Committee. High Modality Committee ni aro da participate khlaina? High Modality ya, abo Parliamentary Standing Committee. Abo particularly o amendment no twi. Acha, acha. Amendment no twiwi obo committee ta. Amendment, boboni amendment abo? O je 125th amendment, Sixth Schedule no je ahai empowerment khlaiyani, chini je proposal. Acha. Aborokno bo danani. Tabo je Sixth Schedule tongo, aro tongphano abo bai aswk empower wngya, mane aswk khomota manya. Je abono jodi amendment ni bisingtwi nei teibo khomota rimano abo hai da? Ao. Tabuk je existing je Sixth Schedule tongmani, aro jaga bo swasason, chwng to kaisa jati bele na. Mane chwng Tripura jati, abo taklai bisi, mane tahnai koyek bosorni jati buya, omo prachin jati. O ha bo prachin ha, kwcham ha. Mane long time ancient land jotono saimano, history porikha hwnkhe chwng saimano. Hwnkhe aswk prachin kaisa rajyo wngwi, prachin jati wngwi, o jati no mwthangnani hwnkhe twma twma nang hwnkhe tabukni existing Sixth Schedule ni provision o mungsa phano kwrwi. Omo bai khaimaya sujako. Aboni bagwino chwng uansukha na abo to, omo bai to self abo wngya, administration wngmaya, self determination rights fulfill wngya. Abo teibo khaina nango. Within the, mane, ambit of constitution, chwng omono teibo empowerment khaithwng hwnwi proposal rwmani. Tabuk abo under consideration, chwng rohorlaikha, nijeni Parliamentary Standing Committee o bo ma thangkha ba, abono teibo poriskar khe saimano. Hwnkhe tabuk oro jaga state government, chini je kwtal state government, aphuru 2018 ni pore phai 19 o, 19 o phai, cabinet committee, cabinet meeting o, mane minister rokni meeting, cabinet meeting o Sixth Schedule no empowerment khaiya bagwi je je chwng provision propose khlaimani, abo bebak no aro jaga borok decision nakha je yes, state government bo abono agreed wngkha. Yani kok sana thangkha khe state government abono approve rwkha. Approve khlai. Approve khlainai, mane rohorkha kendro sarkar ni thani. Khaina to abo parliament o se amendment mangnai. Abo to state government ni yago biya. Parliament o amendment wngma pore se obo implement khlai mano. Hwnkhe tabuk bo implement mane ta hwnai amendment process tabuk bo cholai tongkho. Abo wngya kho tangwi lerkha, abo to saimaya, tei neta kotor rok saimanai. Chwng to aswk Oro bo state o bo BJP hapang, kendro bo BJP sorkar. Khe ler mar le tangwi ler abo nwng kaham khe sasugwi maya wngwi tongkha aswk se ble. Aw, abo karon chwng thikno party ni khoroksa adong. Kintu chwng to ta hwnai, mane o system ni part ya ble. O system o jemon rondi o system ni part hwnkhe MLA, MDC, MP. Hwnkhe parliament ni matter o hwnkhe to nichoi MP. Khe MP songrok clarification roi manai mono je o matter bwswk jora agokha twma wngkha, borok khobor de nai tongkha hwnkhe ba thik ase, nai tongkha hwnkhe jonogonno saklai kha khe kaham. Ar nwng bwswk rok uansuk je o amendment bill o pass wngani hwnwi nai, tabuk to winter season to pai thangkha no hwnwi mano. Hwnkhe bwskang to budget session. Tarpore hwnkha hwnkhe tamsani mane monsoon session phai wano. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe to yang election ni abo wngwi thangani. 2023 o hwnkhe to election wngwi thang wano. Hwnkhe 2023 ni sai swkang jeti khe phano omo o amendment bill pass wngani hwnwi ne khada khlai. Abo ang le, ang to aswk ta hwnai top level ni omo buya ba, office bearer buya ba. Ang amtwi rok le saimaya. Tabe chwng naio obo jate tatari wngthung. Wngkha hwnkhe ba kaham. Karon aswk din ni kunu phano mane 25 bochor dirgho mane prosason wngkha chalokmani pore omono porjonto approve khlaiya ageni sorkar ta. Taboni sorkar le at least khlaikha, aro chwngno directly participate bo tongman ba, participation tongman ba. Wngkha abono chini yak baino proposal khailaiwi chwng state government no bo approval approve khairokha. State government bo approve khaikha abono twi. Hwnkha khe tabuk amendment khai sokphaikha hwnkhe chini a je proposal provision tongmani, a provision rok dajakgwi sokphaikha hwnkhe bo belai kaham wngnai hinwi uansuk. Hwnkhe tabuk je Tipra Motha ba IPFT kwthalai je Greater Tipraland ni bagwi nai recently Delhi o thangwi Jantar Mantar o andolon khalaikha. Hwnkhe borokni sanmung bai o je nini je Sixth Schedule ni je 125th ni je amendment bill. Oro ki ek da hwnwi man na Tipra, Greater Tipraland, aboni khe nwng khe bahai khe nuk? Greater Tipraland, je puila IPFT ni to specifically borok saka je chwng ADC area no twi no Tipraland, mane alada rajyo sano. Hwnkhe ta Greater Tipraland bo haino two three article ni under o no hi chini Maharaja Bubagra sao, mane tei kubun neta rok bo sao. Kintu Greater Tipraland ni mane map to bahai wngnai bwswk jora twi thangnai aborok le ang saimaya kho. But ang aswkno sanai, tahnai chwng je TTC sano, Tripura Territorial Council, Tipra Territorial Council, ba State Council, Additional Empowerment, Tipraland, separate state, Greater Tipraland, separate state. Ang khe nugo abo background ungkologo chini ektai ni cause je chwng nijeni ha o tongtwtwi, nijeni sakni ha, baithang ha o tongtwtwi, chini participation kwrwi, participation ya, mane omo tahnai chini khomota kwrwi. Khomota kwrwi, powers kwrwi, tahnai nini system o chini borok kwrwi, tak representation kom, adequate representation kwrwi, 31% chwng proportion khai, mane total population o naikha hwnkhe 31% chwng tabuk tongkho hi, according to borokni abo statistical report hisabe tongo. A 31% phano tabuk fulfill wngya, aborok chini mane main cause, mane oboni ungkologo. Hwnkhe nini schools, college, health center, road, aborok to mane kaisa somajni, kaisa jatini, abo mane part and parcel of life. Hwnkhe aborok basic se. Aborok kwrwi chwng thangsi maya. Hwnkhe aborok kwrwi hwnkhe nwng nichoi ungkolok kwlainai no. Hwnkhe tak chwng waisa waisa sao nirok ba, bondhurok phatra khe pha sao, kubui khe pha sana, mane chini community ni borok ya tei non Tiprasa rok sao, waisa waisa sao. Chwngno je nirok to ST haino chakri mannai, haino hinwi chwngno sajago. Khe ang sao borokno haiya, ST chwng chakri mannai abo ya. Chini je background, nwng swkang reservation no baksa chajakya wngwi hoito sana. Khe reservation ni uklok ni karon nirok asole mane feel khaina nang tamo. Hwnkhe reservation khaimani uklok to romdi se ani para Khoran Hathai, Killa. Killa ni under kwlai Khoran Ching kami. O kami nwng ta thangkha na saimaya? Thangkha. Thangkha hwnkhe belai kwchar. Abo nwngbo sai mankha na. Belai kwchar. A jagani phainai khoroksa chwrai lekha porewi chwng aphuru Udaipuro pore phaikha. Hardly borok phai mano. Hoito ani kaka, dada song agi lekha porejagwi ano aswk jora twi rok phaikha. Mane Udaipur jora twi rok phai mankha. Khe bad baki tamo wngkha no? Bad baki rok to joto para kwlai tongjak. Hwnkhe ar chini life of condition bai oro Udaipur ba Agartala ni life of condition akas patal pharak. Chwng nije no bokhorogo khe mairung twi ba amo khainai porena hwnwi class 6, 7 rogo hwnkhe bwswk le tor ba chwng le. Hwnkhe chwng nije no bokhorogo twi ma phai. Bag rok yago pailaiya kulaiya khe twi ma phailaijak porena hwnwi. Hwnkhe borok le romdi Udaipur Agartala tongnai dude bate, porikha roi phuru bo chwng nugo. Bokhorok mihimwi, bokhorok mihimwi ekdom tiffin rok kaham kaham charogwi nai protein rok charogwi borokno mwrwgwi omo jak. Khe paharni chwrai, mane tagroni chini bisingni chwrai bai oroni chwrai no quality jodi ek loge kharlai sidi hinkhe ba bahai mana ba? Chwng manani kok ya. Manani kok ya. Hinkhe obo to nwng swrai swrai khe sakha, obo manani kok ya, karon These are the cause of, mane, reservation. Aboni bagwi reservation nango, hinkhe tabuk reservation ni kok sana thangkha, hinkhe tabuk je hapang je toja kheno je chakri rok talangmani, exam sara to talangya, hinkhe exam rogo talangkha, hinkhe abo hai reservation rok je Tipra, karon buini bosongni borok to nwng je rokom saka dute bate borok to abo hai kheno tongo. Hwnkhe borok kaisa, borok coaching kaisa nangkhe 10 ta coaching nai tong mano. Hwnkhe nwng le coaching se maya, hwnkhe nwng bai khe a bwskango agungnai, hwnkhe o dik diya hwnkhe chakri bakri rogo hwnkhe chini borok uklogo school glak. Ekdom, chwng kharlaimani to rendi se nwng rally, 100 meter rally, chwng kharlaimani nukha ble. Chwng, ang bo khela rok khai paijak bai khe. Nukha hwnkhe nwng aro jodi dari ek loge rwkha, ek loge dari rwkha, hwnkhe abo soman soman abo tongna nang anw. Mane soman boyos, class ekta ni, omtwi khe ekta borokni quality bo more or less same ma wngnai. Hwnkhe chwng phaikha bo konani, ekdom hani buchuk twini kona hwnma hai. Aro jagani phainai, mane, hardly borok aphuru koso poriya, do. A jora simi ya, tabuk bo haino, abo haino khorok bwswk le buini bosong hai khe rang khibwi nai, coaching rok, tuition rok naharwi poriba. Chwng tabuk bo maya ta. Maya. Chini borok rok tabuk ekta problem ang, mane mostly ang share khaio chini friend rokno, jephru kok salai kha hwnkhe ma sao je. Chwng le emon ekta obosthai kwlaikha, chini buma para tak chwng phano romdi. Ani obostha to do, teksa mane better kok phano wngkha. Ani profession oro ang ukil, wngkha oro no ani office, ani bwhwi bwsarok oro no tongbainai. But je borok rok teacher phano khaio ba onno kuno chakri khlaio, ba kuno samung tangwi bwsa phwrwngo, aborokni obostha bahai para o de tongnai na bwsano phwrwngna, bwsano phwrwngna hwnkhe bwsano loge de tongnai. Emon ekta problem o do borok. Mane ang nugo ta ani mokol baithang. Je to bastob, tabukni jora hwnkhe abo bastob, jara chakri khalainai hwnkhe yang nogo bo buma bupha gwnang, borokno da nainai, bwsano da town o porinai, boni doptoro da thanai, doptor jodi rwngnok jodi kami o hwnkha hwnkhe ba kubun jaga o hwnkha hwnkhe khub somosya kalaio. Kok khe Na, abo somosya tei kisa ang sa, ang aboni bagwi se o kok samani. Karon aro chwng tam nukha, chwng tamo experience khaikha hwnkhe, chwng aro jaga borok le aswk mane emon ekta, chwng romdi se ani 10 khani, 5 khani phano jaga tongkha. Omono use khlaiwi ang rang aji khe se bwsa phwrwng manai. Hwnkhe jodi bwsa no saichung Agartala ba Udaipur o roi rohorkha hwnkhe, bobo tabok jotono chwng sio je drugs, podre por hamya manwi rok bai involve wng thango. Teenage borok wngnai no, aphuru bo bujiya kho bo. Hwnkhe bo omo hai rogo involve wng thango, buma bupha guardian loge kwrwi hwnkhe. Hwnkhe bono kasuna thangwi loge tongphai khe bo yang nini property use wngya, nwng rang aji maya, hwnkhe tamo khainai? Mane emon ekta mane situation to chini borok rok. Mane pathetic no, but chwng overall ni thik overcome ma khlainai. Haini bagwi no development sob somoi mane pirjakna nango. Agartala centric wngkha, nwng 25 bosor nukha sudu Agartala. Agartala College, Agartala Medical College, Agartala General College, bebak. Abo to nukha 25 bosor chwng nukha, hwnkhe tabuk BJP haphang phaibo to, BJP sorkar gothon khlaimani yagulo bo to kami amchaio college rok mano wda wngkha. 5 bochor to kaisa sorkar, mane building romdi se building tangnai hwnkhe se onek time nango. 5 bochor bisingo foundation wngkha. Omtwi rok to mane kaisa jaga khlai, tobe omo to continuing process do. Omo hwnkhe continuing process. A continuing process no jesuk phan sorkar phaidi abo salam kha khe abo telangma thangnai. Khe kwbangma incomplete kam rok wngkha, tak ani romdi Atharbola o abo private rokno sano roi tongo sorkar. Romdi Goria Academy. Goria Academy o hostel kwrwi ordek mardek kwchajak, aborokno chini Deputy CM sir mane bebostha khlai, funding rok khlai, aphuru hostel kaisa dui tala ni kotorma hostel. Aro agi to bera nok rogo se tongjak. Agi to bera nok rogo tong khe ang sakha, omo to sir belai ta hwnai mane chini borok rok Udaipur phaina nanglak, wngkha Agartala phaina nanglak, nok ganaro omo mannai, school mannai, good school, borok pass rating bo kaham. Rwkha hwnkhe chini borok belai helpful wngnai. Sir omo kha hwnkhe nai naidi hinwi sakha, hwnkhe bo naikha, khub khatungjakha bo, bishes khe lekha poriyani rok, omo hai rokno educated borok rok, education rokno twi bo khub interested borok, bo chajago, mane borok rok kasai paithung, chini section, mane chini borok rok bo ungkulok ta tongthung, abo bo nai, abo naima bagwi bo aborok sanction khlai, tabuk paikha, almost paikha, bo hai rok tongo. Tei college bo udbodon rok wngwi tongo. Koyekta je incomplete tongmani complete khai udbodon khlaimani abo tongo. Abo to continue process. Continue process. Hwnkhe je kok nwng sai khna rwkha je kami tongnai bai ba auli tongnai rokno pathokyo tongo, buini bosong bai chini bosongni chwngla ajiwi tubui se bwsa pori phainani tei se nok bara nawi yakwi pori rwnani hwnkhe onek somosya tongo khe chakri bakri maya wngkha hwnkhe bahai khe le rang thongbo bai kalainai. Aboni bagwi da o je Sixth Schedule ni je 125th Amendment Bill norok sanlai. Aw, mane administration no mane teisa manthokmani, government ni je subida, sujug subida mani je schemes, aborok teisa borokni gandar thangthung, borokni mane reachable wngthung. Aboni bagwino chwng sanmani, karon mainly oro jaga sudu abo ya development to wngnai, any government development ma khai, abo hai ya je mane oro Tipra Motha koni kok se example, Tipra Motha jodi phaikha, borok khe Agartala no yakawi sudu Killa no development khai manai diba maya, all over Tripura no ma nainai, Agartala ma khainai. Romdi se thik opposite o thani no. Amaro Bangali kuno na kuno babe, mane, tie up khainai sorkar phaikha. Borok bo Killa o development khai yok ya ma khainai. Killa o Bangali kwrwi phano ma khainai. Je omo wngkha government ni, mane, omo process ma khlainai no development wngkha sorkar ni kam si. But chini oro kaisa tongo cultural identity hin tongo. Chwng wngkha culturally ektu different, mane, distinctive culture chini tongo, chini way of life, chwng je chamung, numung, tongmung, abo joto alada, kok alada. Khe obono chini constitution no provision, chini constitution no guarantee khlaio je oborokno, jehetu omo diversity, unity in diversity. India kaisa desh kotorma, diverse, kwbangma culture tongo, language tongo. Hwnkhe abono jotono no soman tale ma twlangnai ar bono scope ma rwnai ar borokno preserve ma khlainai. Oboni, Oboni no ekta mane omo scheme hisebe obo Sixth Schedule swnamjago. Aboni bagwino Sixth Schedule wngkha khe tabuk romdi chini bosongni tabuk sikla sikli rok hwnwi mano, tabuk je hare je phekjaknai manwi o nwngbo kisa khursakha, je phekjaknai manwi o drugs rogo kubulwi tongmani, a jaga o nwng borokno tamo bobo hai khe norok je Jonojati Morcha bobo hai samung tangwi tong, jate luku, chwrai rok obo hai lama o himya wngnani bagwi nai as a khoroksa Jonojati Morcha ni state vice president hisabe nwng norok bobo hai samung tangwi tong? Obo state, chini party to, party ni abo kam ya, mane party chwng sao, tabo chwng jephru meeting rok khaio, jephru thango, chwng salaio, obo hamya, this, mane omo belai tamnai kaisa family to swbai rwo no. Family ni loge loge tei boni protibesi bo nosto wngo. Nwng to khoti ni khoti tei khoroksa bo khoti wngo. Hwnkhe total khe chwng naikha hwnkhe kaisa society omoni bagwi chwng good, mane future o good citizenship manliya khana. Omo wngkha mane ta hwnai omo hai ekta manwi jeta nono totally damage khai. Abono ang jehetu khoroksa mane ukil, ang ani case bo khai o matter rogo. Hwnkhe ang omono nukha Supreme Court rokni kwbangma mane citation, Supreme Court rok tamsa o matter o. Abtwi rok nukha belai hamya abo je mane even murder case sai phano, murder case ni slai phano obo teibo mane hamya offense. Mane obo murder, obo aswk khe strict khe najago, abono special NDPS Act hwno, NDPS Act, NDPS Act ni short form bai hwno, narcotic gang abo NDPS hwno abo totally sakha hwnkhe. Hwnkhe NDPS Act emon ekta strict khe parliament pass khlaikha je society no protect khai nangnai, chini good citizen ma phainai, jodi jotono drugs o involve wng tongbai khe chwng near future o chwng good citizen porinai chwrai se maya khe painai. Hwnkhe chwng obono divert khaina bagwi chwng sao, encourage khaio, khela rogo involve wngdi, nini je nwng rwngmani, cricket phano thwngdi, football phano thwngdi, karon cricket, football tei onnanno je khela, abo bo tabuk kaisa good career wng mano. Mane ang sana naima khe obo hai se je, jetwi khe tabo Tipra Motha borok, Tipra Motha je, jetwi khe ADC o football khela rok khalai rwkha, jate drugs no yakagwi tonani bagwi ne ama khela dula phaisingo khalai tongkha. Abo hai da norok BJP ni phaising twi bo da kuno ekta haste haphang ni phaising twi omo hai kuno podokhep da najak abo se swngma khe ang. Government ni initiative tongo, government rehabilitation salam tong, swnamnani proposal o tongo. Hwnkhe tak bono twi puila no anti drugs state hisebe chwng wngkha, mane o state bai declare khlaikha. Kwbangma mane ang, jehetu ang court o tongma ba ang kwbangma o case deal ma khlaio. Kwbangma romjak phaio, bos mane tahna gari gari 100 kg, 200 kg, 300 kg omo hai manjak phaimani kwbangma nugo. Jail o bo chojak tongbaio. Waisa jail o ma hapkha hwnkhe mas ma yokya abo, omotwi khe ekta ain. So khub strong, mane strong and strict kaisa act, ain. To manjak kha hwnkhe to nwng jail o bo kwlai ma thwi tongnai. Hwnkhe er pore nwng manjakya, nwng nogo phano huijagwi chai tongkha. Kintu abo bo nwng ma thwinai. So ang ani youth, chini chwrai, chini Tiprasa phano wngthwng, jeswk phano wngthwng. Omtwi chanai rok ta chabai jadi. Obo belai hamya. Ang nijeno deal khlaio, case no mostly ang deal khlaio ani court o. Hwnkhe ang nugo, ar Supreme Court hoite jotono obo joto all over India, je kono state o obono allow khaijak. Ekdom hamya hisabwi no. Joto sai hamya. Hamya hinwi no gonno. Joto sai hamya offense hisabe abono treat khlaijak. Hwnkhe paithago o kok kaisa swngchinai je, tabuk je, jetwi khe kok kasai tongo ba Tiprasa bosongni bisingo kok kalai tongo je Tiprasa rok agi bwswk prai 100, 99% no Tiprasa o state o tongmani. Aboni yago ulo 91, 90, mane 80, 85, 70, 50 mane tabla 30, 31%. Hwnkhe paithago hwnkha hwnkhe 31% se tonglakha. Bwskango hwnkha hwnkhe 31% tongo, teibo kisa wngwi thangkha, teibo kisa wngwi thangkha hwnkhe teibo satukjakano, ba teibo deprived wngano, nijini manthai manglak hwnwi no je kubun bodolni bororok je Tipraland sanwi tongmani, abono khe nwng somorthon da khlai na? Abono karwi tei o je 125th amendment ni bisingtwi no solving wngnai hinwi uansuk paithak. Abo to sani thang khang khe kaisa total desh tak chwng India, abono bo jodi chwng sufficient de, hwnkhe abo sufficient ya. Kaisa chwng desh manwi tongwi bo sufficient ya. Nwng separate state ya, separate desh phano sandi, abo kaisa desh sufficient wngsok maya, problems tongo no. But tabok chwng aphuru nukha, mane maximum chini borok rok omo kha, mane Tripura o maximum sanwi tongo, obo bai no chwng ekta wng thangnai, hinkhe chwngbo naikha, provision naikha, chwng khe 45 ta doptor wngkha, hinkhe motamoti state ni soman no kwlai thango. Khe wngano obo ekta chwng dharona khlai, abo chwng porikha, pori naikha, onekta research, mane boi pori yang yang joto sabo demand tam khlai, aborokno bebak thumwi naiwi no chwng aborok mane proposal rwlaimani. But tak jodi nwng comparatively swngkhe je amo bai Tipraland de hangkukno na abo de hangkukno, hinkhe obviously mane kaisa separate state is good for a society. Kaisa separate state ma mani hinkhe to, mane decision maker o jotono tak romdi se TTAADC no twi kaisa rajyo wngkha. Ha. Khe rajyo wngkha hinkhe aroni no borok mane, sason khalainai. Ta hwnai MLA wngnai, olo government form khanai, decision borokni mote khe borok chinta khlai decision nanai. So, ang ma sanai abo better no, abo better. And constitutional bo, mane constitution bo sao je abo nwng separate state san manglak, nwng wngkha nini jatini bagwi demand khai manglak, abo saya. Constitution bo sao, joto jani ja chahida, jani ja demand chwng san mano. Hinkhe hai phano abo beyond constitution ni scheme wng manglak, constitution ni framework ni bisingo ma tongnai. Hinkhe omorok joto constitutional framework o jodi Modi saka, okay, abo chini Modi ji jodi wansukha, borokno abo si rwnani dorkar, hinkhe abo borokni ichha, abo se central government ni ichha, central government ni netritwo rokni ichha je Tiprasa rok aswk kwdwkma deprive wng phaikha, nijeni ha-o nije omo tongkha, omorokno sixth schedule je state se rwi rwsinai. Hai hwnkhe bo abo better kuk ang ma sanai. Abo as a Tiprasa ang khoroksa o jatini kaisa mane borok wngwi nai ang tangwi hamjakya wngnai ba good, ekdom better kuk abo. Tobe chwng mane kaisa framework o tongo chini politics ni omo o tongo ba chwng saka, mane chwng discuss khlaikha. Chwng discuss khlaikha hwnkhe territorial jora chini, agi bo INPT phuru rok bo abo nukma ba, hwnkhe chwng discuss khlai laikha o INPT sanmani tei onanno party kwbangma sano. Hwnkhe abono chwng bebak Agi INPT tongphuru to inner line permit rok sanmani. Inner line permit to ang khe sanai tabuk bo nango. Inner line permit tabuk bo nango. Tangwi hinkhe inner line permit hinkha hinkhe jehetu chwng kom. Chwng tabuk jottoni sai songkha kom, jonosongkha kom. Jonosongkha kom, tei boni opore culturally threat tongo. Cultural threat mane nwng tei onno kubun jati kotor kuk bai mix cha phwng thangani chances besi. Hwnkhe nwng oro jagao nwng protective measures mano mananai. Protective measures nakha hwnkhe abo o jatini je mane uniqueness je tongmani, distinctive je borokni feature tongmani, abono protect khlai mano. Ar chini kokborok tongnai, chini tongmung chamung bebakno mane as what we want, mane chwng je muchuktwi abo hai kheno enrich wngnai, develop wngnai. Hinkhe India to obono naio diversity, bobo tongthung, bobo tongthung, Punjabi bo tongthung, Tiprasa bo tongthung, Wansa bo tongthung, hai riba. Hinkhe abo kaham kok se. Inner line permit tabuk bo, ang to inner line permit ni wngkha ya. Oppose khlaiya. Inner line permit is Norok je Parliament Standing Committee ni thani rwma jagao inner line permit ni a kok buda khursajak tong? Chwng aro inner line permit ni demand khlailiya. Chwng based on omo tahnai ADC empowerment no twi siba. Hwnkhe chwng naikha land full fledged power rwi ridi hinwi sakha chini proposal ro. Chini proposal o chwng clearly sakha, land no totally ADC ni yago rwi ridi, je borokni territory bising kwlaimani ADC ni proshashan yago rwi ridi. Borok ain pass wngwi borok baglai de tong, omoi de tong. But oro ma sanai, kaisa kok kao, ADC to 62, mane all Tripura o 62% forest reserve hai hwnwi nai salai. Hwnkhe forest reserve mostly ADC wngkha forest to. Hwnkhe ang khe sao forest reserve bo jehetu chwng ADC bolong bai tongwi loi. Chwng bolong bai tongwi loi. Bolong no chwng bahai khe rich khaiyani, bolong no bahai khe maintenance khainai, manage khainai, omo chini mane hater ta hwnwi, omo si kwlai, mane ekdom kwlai ta. Chwng saima kugo ta. Chwng to bolong bai tongna bai, bolongo no toro, bolongo no achaio, bolongo no toro, bolongo no chwng chini langma bo laio. Hwnkhe bolong to chini no wngna kwlaio. Hwnkhe buini slai chwng saima kugo. Omono bahai khe maintenance khainai, bahai khe develop khainai. Khe bolong rokno bo abo totally ni rorani kwlaijago ang. O purview o ta, amo hai khe. Hwnkhe obo hai khe rwkha hwnkhe je norok je sanmani, obo jodi tumung mankha hwnkhe, aphuru bo to, tabuk bo to ADC kaisa Tribal Welfare Department ni kaisa bedek hai se wngwi tongo. Tribal Welfare Doptor ni theke mano rang thango hwnkhe, aphuru bo da abo hai wngwi tongno. Oro finance, joto din direct fund phaiya sa abo hai wngwi tongnai. Nini a kok, mane o swngmung no, mane phirok na hwnkhe omo twi khe se ma salai se. Ang bo omo no twi khub uansogo, mane ADC sob somoi no mane state bai state legislature tei ADC council, mane council conflict wngo. Abo chwng kwbangma case bo nukha, High Court, Guwahati High Court, age chwng to Guwahati High Court ni part Tripura. Aro kwbangma omono twi Khasi tei nini onnanno ADC no twi case wngkha. Hwnkhe a case o chwng bar bare no nugo je conflict wngmani, mane ADC council bai wngkha nini wngkha state legislature tei state government. Mane power ba kono ekta subjects no twi borok omo wngo. Khe sob somoi no state prevail wngo, state law prevail wngo, state ni notification ba jesphano hwndi bo prevail wngo. Hwnkhe a conflicts no nwng omo khaina hwnkha hwnkhe, abo hoito abono ekta karon wngna je chwng nukha, joto Sixth Schedule India o joto Sixth Schedule tongmani no abo slowly, gradually borok mane aborok bebak mane state wng pai bai. Mane tamo hwnai, Sixth Schedule no kebo khusi ya. Sixth Schedule no kebo khusi ya, abo chwng abo history se sao. Abo ani mane personal boktobyo ya. Hwnkhe bo history se sao. Mizoram tam tongmani. Mizoram bo state tongmani ya. Meghalaya tam tongmani. Abo joto chwng sio. Hwnkhe abo joto bebak state wng pai bai kha. Gurkhaland tam tongmani. Gurkhaland Sixth Schedule ni under o no ma rwkha, kintu abo borok bebak soiliya dur, chwng abo nas naya. Abo bai chwng kunu kam khaimaya, aspiration fulfill wngya kaisa jati ni. Hai hai aro bo ka ukha. Gurugwi phirogwi hwnkha khe separate state no nango. Mane abo chwng nukmani se series of ekta nukmani, mane constitution ni, mane chwng ba ukil ba, mane ukil ni, mane nojor twi. Nojor twi ni naikha, abo naima se. Hwnkhe chwng tabuk romdi chini state o bahai khe khlainai hinkhe, state o abono abo totally depend khaibo, ang aro opinion rwibo kuno jai ase wngya, mane haibo wngya, haibo wngya. Hwnkhe ang abo aswkno sanai, abo totally depend on the leadership of central government hai se. Central government rok je kaham better kok hinkhe tamni abo romano. Hwnkhe khabang takhuk tei bukhuk chwng aswk jotoi chwng khnakha takhuk Kartik Jamatia, advocate. Bini khuktwi saimankha je central government je naio abono borok abono wngnai. Jeta abo Sixth Schedule ni 125 tomo amendment bill phano wngthung, songsodhon bill phano wngthung, hai khe ba separate state phano wngthung. Je kainwini bising jeta Tiprasani bagwi hamkrai tubunai, obono no bobo lamsogo. Hwnkhe naitongdi khapang takhuk tei bukhuk song aswk joto chini logi tongma bagwi nokno paiphlaiya hambai. Hwnkhe takhukno haino hai chini studio o phainai chwng bai koklam salaima mang nokno haino hai Khumpui TV ni phaising kha kaham tei hamjakmung. Hambai. Hambai. Naitongnai khapang takhuk tei bukhuk songno hambai, kubuni salo kubuni topic twi phainang kok kwcharwi tini bagwi aswk twi khulumkha.